Siemanko, dzisiaj szybka akcja, czyli montowanie knopików. Przechodzimy od razu do roboty. To jest chyba taki najbardziej popularny. Trafiają się też takie, gdzie ten łepek jest dużo większy. Trafiają się też takie. To sobie zostawiłem, bo to jest ciekawostka. Nie wiem, kto coś takiego wymyśla, ale tutaj cały zamysł na to okucie traci sens. Nie wiem, co tu ma trzymać w nim. Na niektórych sklepach po prostu grafika produktu jest jakby aranżacją sklepu, a nie przedstawieniem danego produktu. Zamawiałem po prostu takie knopiki, a przyszło mi coś takiego. Także musimy uważać. Nie ma w ogóle sensu, żeby to stosować, bo to jest do niczego. Ani to nie trzyma materiału, ani nie spełnia takiej funkcji, jaką ma spełniać. Dodatkowo możemy użyć na przykład takich ćwieków, które mają tutaj przewężenie. To jest podobna konstrukcja jak knopik. Tutaj jest co prawda dużo mniej miejsca, ale także można wcisnąć w ten otwór, w to przewężenie skórę i będzie pełniło taką samą rolę. W knopikach jeszcze ważna jest śrubka. Zazwyczaj one nie są zbyt długie. Ja mam jeszcze zapasowy komplet dodatkowych śrub ze stali nierdzewnej na kluczyk imbusowy, żeby w razie potrzeb mieć jakiś zapas, żeby wymienić tą śrubę, jeśli mam gruby materiał i chciałbym przymocować do niego knopik, bo te śrubki są różne. Ta jest i tak dość długa, ale trafiają się dużo krótsze. No i teraz właśnie co do grubości materiału, najlepiej jakby ten gwint wchodził no przynajmniej tyle. Nie może być tak, że my wkręcamy tutaj z 2 obroty i to jest wszystko, na co możemy sobie pozwolić, więc dlatego ważne są długości tych śrub, żeby w razie potrzeb wymienić na dłuższą. Ja dodatkowo jeszcze każdy gwint sklejam. Na pewno polecam kleje z tej firmy. Wcześniej używałem zwykłych jakichś cyjanoakrylowych dostępnych w sklepach, ale niestety one różnie trzymają. Natomiast z tymi klejami nie mam problemów. Zawsze to połączenie jest mocne, fajnie się to nakłada, długo wytrzymują. Także warto coś takiego zastosować. No i teraz w sumie najważniejsza rzecz, czyli jaki otwór wyciąć oraz jakie nacięcie, żeby ten łepek nam przeszedł przez skórę, no i żeby to spełniało swoją funkcję. Przy doborze średnicy otworu, to jeśli tutaj mamy w okolicach 4 mm na tej szyjce, a łepek ma 8 mm, no to staram się nigdy nie wybijać otworów większych niż 6 mm. Czyli to jest średnica tej szyjki plus połowa różnicy w średnicach pomiędzy łebkiem a szyjką. Więc zazwyczaj jeśli tutaj mam 4 mm, no to robię otwór na 5, na 4,5, coś takiego w tych okolicach. Tutaj taka sama zasada i przy każdym innym knopiku. To jest istotna rzecz, ponieważ jak zrobimy za ciasny otwór, no to będziemy musieli zrobić duże nacięcie, a jeśli zrobimy za luźny otwór, to całe to będzie latało w tym, a dodatkowe nacięcie będzie powodowało, że zbyt łatwo to się będzie wypinało. Tutaj daję klej do otworu i lekko tutaj na czubek, tak żeby 2 elementy były obsmarowane klejem. No i pamiętamy jeszcze o odtłuszczeniu tego. Dodatkowa jeszcze ważna rzecz, czyli długość tej szyjki, która jest pomiędzy podstawą a łebkiem. Najlepiej jest, jeśli grubość skóry odpowiada właśnie długości tej szyjki lub jest mniejsza, natomiast jeśli grubość skóry jest większa i ten łepek zostaje nam w skórze, no to ja staram się robić tak, żeby większa połowa tego łepka jednak wystawała ze skóry, a najlepiej jednak jeśli wystaje on cały. Wtedy nam to najpewniej trzyma. Nie może być tak, że po prostu na grubość to nam wystaje tyle i połowa tego łebka jest schowana, bo to nie ma za bardzo sensu. Nic tu się nie trzyma, tylko mamy po prostu tutaj to nabite, ale jesteśmy w stanie to z łatwością po prostu zdjąć. No i teraz wyznaczę sobie kilka otworów
Powiedzmy co 2 cm. I dodatkowo wyznaczam jeszcze linię, która będzie nacięciem do otworu. Trzeba też wziąć pod uwagę, jaki dziurkacz będziemy używali. Tutaj mam na przykład dziurkacz 4 mm. I on ze względu właśnie na swoje ostrze, które jest coszkowe, no będzie nam wybijał trochę większy otwór niż 4 mm, ponieważ 4 mm jest tutaj na ostrzu. Ale jeśli mamy skórę dość grubą, no to u góry będzie ten otwór dużo większy. Więc to też trzeba wziąć pod uwagę. Standardowo przykładam najpierw. Tak to wygląda. No i teraz po co rysowałem te kreski? Te kreski przydają mi się do nacinania otworów. No i używam do tego na przykład dłuta stolarskiego. Przykładam to do kreski. Tak się prezentują otwory z nacięciami. Można to ponacinać nożem, ale zawsze jest ryzyko, że my przecinając w tym miejscu, jak dochodzimy do otworu, to jest właśnie taki przeskok i możemy sobie tutaj drugą krawędź otworu pokaleczyć. A dłuta są różnej szerokości. Mam cały zestaw, stosuję do przeróżnych średnic otworów. Mogę dzięki temu też wysunąć to dłuto bardziej z otworu lub głębiej do otworu. Dzięki temu reguluję sobie długość tego nacięcia. Mogę w dowolnej chwili to poprawić. Dostępne są jeszcze takie wybijaki z gotowym nacięciem. No ale nie jest to dobre, ponieważ długość tego nacięcia jest dość mocno zależna od skóry, której używamy. Im grubsza i twardsza skóra, tym musimy właśnie to nacięcie trochę powiększyć, ponieważ będzie nam ciężej przecisnąć łepek knopika. Ja za bardzo nie kombinuję tutaj ze zwiększaniem średnicy otworu, ponieważ ta skóra z czasem się wyrobi, zmięknie, no i może być tak, że będzie to bardzo łatwo wypadać. A to nacięcie ma właśnie nam pomagać, żeby zamontować tą skórę na knopiku. I to głównie odpowiada za trzymanie tego właśnie w całości. Jeśli zrobimy za duży otwór, no to to będzie samo wychodzić. Tutaj mamy ustaloną długość tego nacięcia i nic w sumie już z tym nie zrobimy. Producent sobie wymyślił na przykład tu 5 mm, no i będziemy cały czas robić 5 mm. Kupimy duży knopik, będziemy mieli grubą skórę i nie przeciśniemy tego, bo się nie będzie dało. Tutaj akurat to przeszło, ale przy grubej skórze będzie już ciężko. Tutaj knopik z mniejszą główką, skóra 3 mm, dość miękka. Fajnie tutaj wszystko weszło. Na grubości też jest ok. Cały łepek wystaje poza skórę. Można to z oporem zdjąć. Dość lekko to się nabija i całość nam się trzyma. A teraz wezmę taki sam dziurkacz, tu jaki robiłem przed chwilą, czyli do tego małego 3,5. Zrobię takie samo nacięcie. Teraz skóra 5 mm. Dużo gorzej się to wbijało pod sporym oporem. A teraz troszkę wydłużę nacięcie. Jest dużo lepiej. Weszło dość gładko. Tutaj skóra mieści się już na styk. Lekko ten łepek jest schowany, no ale jeszcze to jest taka graniczna ilość.
Nie ma co się też z początku przerażać, że to mocno trzeba wciskać. No ta skóra też musi się wyrobić, trochę zmięknąć, żeby to fajnie wszystko pracowało. Na początku jest to bardzo toporne, musimy się sporo namęczyć, żeby tego knopika wcisnąć, no ale to jest też dobry znak, że to jest wszystko dobrze dobrane, ponieważ jeśli on już w tym momencie, kiedy my to robimy pierwszy raz, on już gładko wchodzi, no to z czasem to będzie tylko się bardziej luzowało, no i może się okazać później, że jest to po prostu właśnie zbyt luźne. I ktoś będzie to użytkował i będzie ta skóra cały czas odpadać z tego knopika, ponieważ to wszystko się wyrobi, no i nie będzie trzymało. Już jak widać, parę razy to wbiłem i wyciągłem i już jest dużo przyjemniej, dużo lepiej to się właśnie wkłada. No to jest gruba i twarda skóra, 5 mm, więc trzeba tutaj naprawdę sporo się namęczyć. Przy cieńszych będzie to wszystko dużo lżej pracowało. Także dla podsumowania, najważniejsza średnica szyjki, długość szyjki oraz średnica łebka, jeśli chodzi o knopik. W przypadku skóry, no to twardość i grubość skóry. Pod te wszystkie parametry dobieramy otwór i długość nacięcia, który musimy wykonać. Na dzisiaj to już wszystko. Mile widziana łapka, komentarz o zasięgu i trzymajcie się. Cześć!